Вай кхидӀа дӀадуьйцур ду, иншааллахӀ, тавхьид. Тавхьид вай хьалха ма-аллара, уггар чӀогӀа оьшуш хӀума ду. Иза адамийн дахар ду. Тавхьид доцуш дехаш долу адам, иза делла адам ду. Тавхьид иза оьшуш ду адаманна даха хи санна, хӀаваъ санна, рицкъ санна, латта санна. Адаман мел оьшуш долу хӀума ду я даха. Иштта уггар чӀогӀа оьшуш и тавхьид ду. ТӀаккха ду кхидӀа цунна оьшуш долу хӀума. ХӀунда аьлча тавхьид доцуш долу адам, иза делла адам санна ду. Цул совнах кхин ирча ду. Тавхьид доцуш долу адам, иза цхьа а шен мах боцуш, цхьа а шен сий доцуш хӀума ду. Тавхьид иза АллахӀ цхьаъ вар ду. АллахӀ цхьаъ вар массо а хӀуманна тӀехь, Ӏибадат тӀехь, дехар тӀехь, кхайкхар тӀехь, тӀаккха тӀетовжар тӀехь, хьукум леладар тӀехь, массо а эцу Ӏибадаташ тӀехь АллахӀ цхьаъ вахь. Цуьнца накъост ца вахь. Хийла эзаршкахь, эзаршкахьа адам гӀур долуш ду жоьжахатан чу, и тавхьид тӀехь шаьш ца хилар бахьана долуш. Цу тавхьид тӀехь шаьш галбаьлла хилар бахьана долуш. Иза чӀогӀа хӀума ду. Баккъалла а чӀогӀа хӀума ду. И тавхьид дицдалар бахьана долуш. И тавхьид ца леладар бахьана долуш. Цунна терго ца яр бахьана долуша, адам ма эзаршкахь, эзаршкахьа жоьжахати чу гӀур долуш ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما كان أكثرهم مؤمنين». Дукха берш царах бацара ийман диллина, боху Дала. Аьлча дукха берш царах бацара тавхьидан тӀехь. ТӀаккха стенга гӀур бу уьш? Дукха берш царах бацара тавхьидан тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь, боху. ТӀаккха стенга гӀур бу уьш? Жоьжахати бен баха йиш ю уьш? Яц дера. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь шиъ меттиг бен яц стаг гӀон волу. Я ялсамани, я жоьжахати. КхоалгӀа меттиг бац. Дуьнен чохь воьду хьо, хьайн аьттоне хьаьжжина хьайн луъчу. Амма цигахь хьайн луъчехь Ӏа а хьо. Амма цигахь иштта хир дац. Я хьоьгахь тавхьид далахь, хьо ялсамане гӀур ву, и дацахь, хьо жоьжахате гӀур ву. Цундела и тавхьид мел чӀогӀа хӀума ду хьуна аьлча, Дала ма-дезара шахӀадат далийна, Делаца накъост ца винехь, шен кхин цхьа къинош долуша, жоьжахати чу вахча а, маца ваьлла вахана а, иза ялсамане гӀур ву. Маца ваьлла а, и жоьжахати чуьра аравер ву. Аьлча тӀаккха муха хуьлу и тавхьид, и Дела цхьаъ вар, мел мах болуш хӀума ду. ХӀунда аьлча эцу тавхьидо, Дела цхьаъ варо, хьо маца ваьккхина и бахьана долуш, жоьжахати чуьра аравоккхуш ву. Хьо маца вахана а ялсамане воьдуш ву, амма гуттаренна даиман. Уггар къий хьо цу ялсамани чохь хилча а, хьо мел хир ву хьуна аьлча, дуьнен чохь болу бахам а, кхин иттуза дукха хьайн бахам болуш хир ву. Иза уггар къениг ву. Ялсамани чохь уггар къениг, дуьнен чохь болу бахам кхин иттуза алсам хир бу. Ша долу хӀума тоьуш ду цунна. Амма иза а мила ву? Тавхьид цуьнга хиллехь. Ла илаха иллаллах хилла цуьнгахь, ширк ца дина цо, керстанал ца дина цо. И дӀа мел коьрта хӀума ду, и мел дийцар кӀордо дезаш хӀума дацара иза. Муха дацара хьуна аьлча, хьо дийна мел ву са доьӀий ахь? Де а лууш са доьӀий ахь? Хьо дийна мел ву рицкъ дуий ахь? Даа а лууш, деза а дезаш, хи муьйлий ахь? Эша а оьшуш, ца мелча мага а ца мегаш, хӀунда аьлча хи и хьан дахар ду. Ахь цӀано йо цуьнца, хьайн гӀуллакхаш до ахь цуьнца. Эцу кепара кхин чӀогӀа оьшуш ду хьуна и тавхьид. ХӀунда аьлча пайхамарша, царах, Ӏалайхимуссалату вассалам, царах ийман диллина болу церан асхьабаша, кхидӀа болу наха а, мацалла белла а, и ла илаха иллаллах лардира цара. Мацалла белла а, тавхьид лардира цара. ХӀунда аьлча дуьнен чохь долу рицкъах дӀахаьдна а, эхарт дийнахь хин долу рицкъ лахара цара. Ткъа иза царна эхарт дийнахь хир долу рицкъ маца хир дара? Дуьнен чохь белла а, мацаллийна, хьагаллийна, дуьнен чохь белла а, и тавхьид цара лардой, эхарт дийнахь даиман хин долу рицкъан тӀе боьлхуш бара уьш. Цу хӀуманах кхетара уьш. Цундела Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу заманахьа: «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف», аьлча, ша шу куьйгаш, когаш хеда а дина, «ولأصلبنكم أجمعين», ша шу шадерриге хьалатухур ду бохамашка аьлча ФирӀавнас, цара элира: «قالوا لا ضير». Хам бац, цхьа хӀумма доцург ду аьлла. ХӀунда царна хаьара хӀинца шаьш эцу тавхьидан тӀехь дуй. Амма эцу тавхьидан тӀехь долуш, и тавхьид шайгахь долуш, и Дела цхьаъ вар шайгахь долуш шаьш делча, царна хаьара гуттаренна даиман хин болу бахаме шаьш дӀадоьлхуш дуй. Гуттаренна даиман хир долу рицкъе шаьш дӀадоьлхуш дуй. Ялсаманан хиш, тата волуш, рицкъанаш, хӀусамаш, Гуттаренна хир долу хӀумане дӀадоьлхуш дуй хаьара царна шаьш. Цара: «آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون», элира цара. Шаьш ийман диллина Ӏаламан Да волчу АллахӀаца, ша волуш волу Дела Муса а, иштта ХӀаронна а, элира цара, Ӏалайхимуссалам. Юха цу тӀехь дуьненахь шайгахь болу бахам, цул совнах ФирӀавнца шайна кхий лур бу аьлла болу бахам, и ша берриге дӀатеттира цара. ХӀунда аьлча иза дуьненан хӀума долу дела, чекхдер долуш. Цундела цара тавхьид хьаэцна, Дела цхьаъ вар хьаэцна, кхидӀа долу дуьненан хӀума дӀаделла а, тавхьид хаьржира цара. Цигахь хаттар хоьттира царна: «Тавхьид лардо аша, я дуьненан бахам хьаоьцу аша?» аьлла. Цара харжам бира: «Шаьш тавхьид лардо, делла а, дисна а, куьйгаш, когаш дӀадахийтина а, хьалтовайтина а, дайийтина а, тавхьид лардо шаьш», элира цара. Цу кепара ФирӀавнан дуьхьал бевлира уьш. Уьш ша берриге цо куьйгаш, когаш тохуша, бохамах хьала а биттира. И дуьйцуш санна атта дац иза шена тӀехь и хилар. Амма хӀетте а цу тӀехь чекхбевлира уьш, 70 000 бозбанчанхо, кхечанхьа 60 аьлла а ду, кхечанхьа 60 аьлла а ду, эзар бозбанчанхо, ийман диллина, цхьаллиг цхьа вуха а ца волуша, цу ийман тӀехь чекхбевлира уьш. Аьлча цу тавхьид тӀехь, и Дела цхьаъ вар тӀехь чекхбевлира уьш, цхьа а цхьаъ вуха а ца волуш. ФирӀавнца шайна лур бу аьлла болу бахамах дӀахевдира уьш, шайгахь долчу даржах дӀахевдира уьш, шайгахь шаьш, шайгахь хиллачух дӀахедира уьш. ХӀунда цара и тавхьид лардича, хаьира царна, кхийтира уьш, ялсамани хир ю шайна гуттаренна даиман хирна йолу. Ризкъ, шовданаш, хиш, иштта кхидӀа а, хьурмехкарий, и шадерриге кхийтира уьш. Цундела и тавхьид дӀадаьлча, и шадерриге дӀадолий хаьара царна. Баккъала, وإن الآخرة لهي الحيوان, ма боху Дала. Ткъа эхарт ди, и ду и гуттар а чӀогӀа дахар, бакъдолу дахар, боху Дала. Эхарт ди, и ду шуна и гуттар а долу дахар, боху цара. Амма и хьанна хуьлуш ду, и маца хуьлуш ду? И ла илаха иллаллахӀ, и тавхьид лардича. И вай гуттар а чӀогӀа хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, даиманна дийца деза дела. И ца дийцаро дицдо дела. И вай дукха хӀунда дуьйцу? Иблис даиман дийнахь, буса болх беш долу дела хьуна тӀехьа, хьо цу тавхьид чуьра араваккха гӀерташ, хьо галваккха гӀерташ, хьо тилво гӀерташ, хьо вохо гӀерташ. Кхечун Ӏалашо, кхечун болх бац, хьо галваккхархьама. Ткъа хьо цундела дийнахь, буса и дийца дезаш ву, кӀорда а ца деш, гал ца вала. Вай дийцара и тавхьид дийца баьхкина пайхамарш бу аьлла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Царах ийман диллар иза тавхьидан дакъа ду. Аьлча Дела цхьаъ валар, Дела цхьаъ вар, я АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш дац пайхамаршах тешаш бацахь. Муьлхха цхьана пайхамарах тешаш вацахь, вай элира, цуьнан ийман дуьзна дац, аьлча иза керста ву. Муьлхха цхьана пайхамарах тешаш вацахь, Дала билгалваьккхина волу, субхьанаху ва таӀала, я ца везаш валахь, и стаг керста ву. Цундела хӀоран тӀехь ду бусалбанна массо а чу пайхамарах теша. Иза пайхамаршан, Ӏалайхимуссалату вассалам, сифаташ дийцира вай. Церан ворхӀалгӀа сифат иза ду ал-амана. Тешаме хилла уьш. Тешаме хилла уьш шайга аьлла долу дашан, шаьш аьлла долчу дашан, шайга делла долчу аманатан, шаьш делла долчу аманатан, массо а хӀуманна тешаме хилла уьш. Олучу дашца, боккхачу когаца, кховдочу куьйгаца даиман тешаме хилла уьш. ЦӀа а шалхо, хилпало, пуьчаш, тешнабехк, ямартло, и шадолу вон долу хӀуманаш шайца хилла бац уьш. АллахӀ Дала боху, хӀинца вайна хьан гучудер ду, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, буьйцуш. Муса пайхамарах лаьцна муха боху Дала? Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша жима стаг волчу хенахь, хӀинца пайхамар вац хьуна иза. Пайхамаралла доьссина дац хьуна цуьнгахь. Жима стаг ву хьуна иза, тафсирехь цхьаболчара 18 шо хан яра боху цуьнан. Ца хууш стаг вийна, Мисрера ФирӀавнца и караве, кара вай ве аьлча, иза ведда дӀавахара. Мадьян бохуш йолу цхьа метте кхечира. Цигахьа цо цхьана шина йоӀана гӀо до, церан шина жанна хи мало. ТӀаккха ШуӀайб бохуш хилла и Мадьянехь цхьаъ. Эцу ШуӀайбан йоӀ ву боху: «يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين». ХӀай шен да, боху цо, мах дӀало цунна цо гӀо дарна. Баккъала а ахь мах дӀалуш верг ва ма ву онда а, тешаме а. И тешаме аьллачунна тӀехь совцу вай. ХӀунда аьлла цо и тешаме? И Мусас, Ӏалайхиссалам, цаьршинна жанна хи мала гӀо дина. ГӀо дина, юха шен дитта кӀел охьахиъна Ӏаш хилла иза. Цо йоӀе дийцина шаьшшинна дега, гӀо дина шаьшшинна и цхьана стага аьлла. ТӀаккха хьавалаве аьлла, и йоӀ яхийтина. وجاءت إحداهما تمشي على استحياء, боху Дала. Цаьршиннах цхьаъ йиира Мусан тӀе, Ӏалайхиссалам, эхь хеташ. ТӀаккха Мусан тӀе: «إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا», боху цо. Тхан дас хьо дӀакхойкху ша волче, ахь шайна гӀо дарна, хьуна ял дӀаяла. Бекхам бан, дикачу агӀор. Дика ду, боху Мусас, Ӏалайхиссалам. ХӀун дина, цуьнца цхьаьний дӀаваханий хабарш дуьйцуш? Ца вахана де. И тешаме хилар дош ду меттахь дуьйцуш. Зудчуьнга аьлла цо, цу йоӀе, шена тӀехь хӀотта аьлла. ХӀара гӀаж ю хьуна, аьлла цо. Ша аьтту агӀор верза везачу хенахь, аьтту агӀор гӀаж тухур ю ахь, хьо йист хир яц хьо. Аьрру агӀор верза везачу хенахь, аьрру агӀор гӀаж тухур ю ахь, хьо йист хир яц хьо. Цо хӀун гойту? Тешаме хилар. Аьлчи, нехан зударшка хабарш дуьйцуш, и тешаме ца хилар ду иза. Шена хьарам долчу хӀуманах ларло иза. Тешаме хила, дӀавахана иза. Цуьнга цхьа дош ца олуш, цуьнга шен кхин дош ца олуьйтуш. Иза тешаме хилар ду шен дегӀаца. Цуьнан кепара тешаме шен дегӀаца хуьлу, шен маттаца хуьлу, дӀа ца дуьйцуш, хьайга ма дийца аьлларг. Оцу кепара тешаме шега хьаеллера хӀума ларъярца хуьлу, тешаме шега делла долу дарж, цуьнан хьакъ дӀадалар. Хьо цхьана дарже хӀоттийна валахь, цу даржан хьакъ дӀало ахь. Аьлчи хьайна лиъча беш, ца лиъча ца беш ца бо ахь боху. Хьо нехан хьашт кхочушдан хӀоттийна ву цигахь. Нехан хьашт кхочушдийр ду ахь, суна шу кӀордийна а ца бохуш. ХӀунда аьлча хьайн болх бу, АллахӀ Дала хьоьга хьаделла аманат ду иза. Ӏилма далахь, хьайн Ӏилман хьакъ дӀало ахь. Вуьшта кхин цхьа пхьор валахь, цуьнан хьакъ дӀало ахь, лор валахь, цуьнан хьакъ дӀало ахь. И тешаме хила везаш ву массо а агӀор. Цу кепара АллахӀ Дала хьастийра боху Муса, Ӏалайхиссалам. ХӀинца пайхамар вац хьуна, жима стаг ву хьуна иза. Амма хӀетте а шен дегӀан дола деш, тешаме хилла иза. Цу кепара АллахӀ Дала Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьастош ву. Иштта Юсуп пайхамар, масала, Ӏалайхиссалам, цуьнга хӀун боху? «إنك اليوم لدينا مكين أمين». Тахана хьо тхуна, тхан гергахь, хьайна хьуна тоьлларг меттиг дӀа а ма ло оха, даржа боху, тешаме ма ву хьо. Аьлчи хӀора пайхамаран цӀе ю тешаме аьлла. Цу кепара цхьаллиг цхьана пайхамаранна шайн заманахь шайн къоман ала хӀумма ца хилла, тешам боцуш вара аьлла. Бина болу барт лар ца бира цо. Аьлла долу дош кхочуш ца дира цо. Елла хӀума лар ца йира цо. Цхьаллиг цхьана пайхамаран ала хилла дац иза. И стенна ду хьуна аьлча, хӀинца вай до юьхьан коьрта хӀуманна тӀедоьлху. Тавхьид. Тавхьид АллахӀ Дала дӀаделлера цаьрга дӀакхайкхаде аьлла. И дуьззина дӀакхайкхийра цара. Цу кепара и аманат кхочушдира цара. Цу кепара хӀора бусалба стеге дӀалуш ду и аманат. «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن فيها وحملها الإنسان». Ша кховдийра боху Дала и аманат. Стигалшка а, латте а, лаьмнашка а мел йоккха ю и стигал. «لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس». И стигалийн кхоллам а, и латтийн кхоллам а боккха ма бу боху Дала, адамалла а, дера бу. Стигалахь хьо вайр вара, хьо цхьанне карор вацара. Латтана тӀехь вов, кара а ца веш. Хи чохь вов, хьаннашкахь вов, кара а ца веш. Аьлчи адам хӀокху Ӏаламан хьалха хӀумма а яц. ДӀа а ваьччахьана иза вов. Я хи чу кхаьччи иза чӀераш дӀаво. Аьлчи воцуш тӀе волу хьо. ХӀокху Ӏаламан хӀумма а яц адам дӀакхалла. Хьо цхьаъ хьо, шу шадолу адамаш дӀакхалла а яц хӀокху Ӏаламан хӀумма а. Хийла адамаш кху Ӏаламо диъа, кху латто лар йоцуш дӀабахана уьш. «لم تسكن من بعده إلا قليلا». Цо хӀун гойту аьлча, и аманат делла хьоьга. «وحملها الإنسان», боху Дала. Оццул йоккха йолушехь, оццул ницкъ болушехь, стигала ша, цу латто а, цу лаьмнаша а элира боху: «Тхан Дела, нагахь санна ахь хьан оьцу я ца оьцу аьлла тхоьга хоьттуш тхан лаамехь далахь, тӀаккха хьан ца оьцу, хала ду и», элира боху. И хьан оьцуш дерш фардаш дара. وحملها الإنسان, амма адамо ша хьаоьцу элира. Хьаэца дукхахболчара ظلوما, зулам до цу тӀехь, чекх ца волу иза. Чекх ца волу иза. Аманат хьаэца охьакхуссу наха, амма пайхамарш иштта ца хилла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цара шайга делла долу аманат пайхамарал тавхьид, Дела дӀавовзийтар, АллахӀ цхьаъ вар дӀадовзийтар чекхделира. Цу кепара вай и тен дуьйцу оццул дахдина, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала аманат делира, дӀакхайкхаде ша цхьаъ хилар аьлла. Цо вайна дӀакхайкхийра. Цу кепара и маца хилла, вай маца ду. Вайна юкъахь 1100 шо сов хан ю. Амма вай и вуьйцуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дийцинарг дуьйцуш ду. И хӀун ду? Цо аманат дуьззина дӀакховдийна дела. Иза тавхьид. Иза АллахӀан къинхетам бу вай хилларг. Амма вайн кхин тӀехь ду иза тӀаккха. Тешаме хилар, и дӀадовзийтар. Иштта кхин цхьа бехкам бу эцу пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам. السلامة من العيوب. Кхачам бацар шайгахь ца хилар. Цхьа муьлхха сакхташ шайгахь ца хилар. Цу кепара пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайн къомехьа куьцех хилла, кепех хилла, могуш, онда хилла, сакхт долуш ца хилла. Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шен къомо шайгахь гӀиллакх ца хиларх терра даиман цӀе кхухкуш Ӏаш болу, цӀераш кхохкар тӀехь чӀогӀа ма байца уьш. Мусана, Ӏалайхиссалату вассалам, цара цӀе кхоьллина, уьш ша чӀогӀа цхьа оьзда доцуш хӀума долуш хилла, берзина бовлий ша бегий хи чохь луьйчуш хилла уьш цхьаьна. ТӀаккха Мусага аьлла цара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайца лийца аьлла. Иза цхьаллиг цхьана до къамел дац иза, оьзда доцуш къамел ду иза. Амма Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, аш хӀун леладо, мегаш ма дац иштта аьлла. Амма цара аьлла цуьнга: хьо мегаш доцу дела луьйчуш воцуш вац тхоьца. Хьо хьайн дегӀ къорза долу дела, сакхташ долу дела, ган тамехь доцу дела, ирча долу дела луьйчуш хьо аьлла. Амма пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀ Дала хаза куьцехь, кепехь лакхарчу тӀегӀан тӀехь кхоьллина хилла. Амма меттахь Муса, Ӏалайхиссалам, ша лийча ваханчу хенахь, цуьнан хӀума ша я махо дӀаяьхьнехь, я хьозо яьхьнехь, бес-бесара дуьйцу хьадисехь. Доцца аьлча, цуьнан бедарш ша охьаехкинчу кхечу метте дӀаяхана, цигахь Муса, Ӏалайхиссалам, царна тӀаьхьаведда. Амма меттахь царна гина цуьнан дегӀ, цунна тӀехь цхьаллиг цхьа сакхт доций. Цигахь Дала Къуръан чохь боху: «فبرأه الله مما قالوا». АллахӀ Дала цӀанвира иза шена тӀекхоьллина йолчу цӀарах. Аьлча царна гайтира АллахӀ Дала цу кепара Мусан къа доцуш, цунна дегӀа тӀехь цхьаллиг цхьа сакхт ца хилар. Хила ма-деззара куцехь, кепехьа хаза дегӀ хилар цуьнан. Аьлча АллахӀ Дала куьцехь, кепехьа, лакхарчу тӀегӀан тӀехьа кхоьллина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Кхачам бацар, муьлхха кхачам бацар шайца доцуш, шайн дегӀан дола а деш, нахана дола дар хьехьа а хьоьхуш хилла бу уьш. Ша уьш ша гача гичам и хуур дац, муха ду и дийца. Делахь а вай жайнаш тӀера вай ницкъ ма-ббо вай дешнарг, иштта хьадуьйцу вай иза. Иштта цу пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, бехкамашах бехкам бу. ХӀара бехкамаш вай хӀунда буьйцу хьуна аьлча, и тавхьид дуьйцуш верг хила веза. Иштта шен ницкъ ма-ббу, нахана юкъахьа эхье долу хӀумаш шегара ца девлла я довлуш доцуш, ца довлуьйтуш. ХӀунда аьлча и тавхьид дуьйцуш волу стаг кхиболу нах санна вац. Кхечарна мегаче ваха цунна мегар дац, кхечара лелош ерг цунна лело мегар дац, хӀунда аьлча наха ала хӀума ду. Дукхахберш даиманна хӀума алан бен бац. Къаьсттина мостагӀий хуьлу дин. Ал-Ӏасама, АллахӀ Дала ларбина уьш. Церан бехкамашах бехкам АллахӀ Дала уьш ларбар. МаӀсумаш хилла уьш. Цу кепара АллахӀ Дала пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, уггар хьалха ларбина ширках, керстаналлах. Аьлча цхьаллиг цхьа пайхамар хилла вац цхьаллиг цкъа ширк дина я керстаналла дина, я даккхийчу къинойх къа дина. Я муьлхха цхьа эхь долу хӀума дуй а къомехь, юха пӀелг Ӏотта йиш йолуш, пӀелг хьажо йиш йолуш. ДӀавала хьо, селхана и вацара ала йиш йолуш долу, муьлхха тӀехтоха йиш йолуш долу хӀума дуй, и цхьаллиг цхьаъ дина бац, цхьаллиг цхьа пайхамар. Цу кепара цӀена хилла уьш. И хӀунда? Цара дуьйцун дерг кхана шайга пайхамаралла ма-доьссина, АллахӀ цхьаъ вар ду. Ткъа АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш верг цӀена хила везаш ву. Шена ала, дийца, Ӏотта хӀума доцуш, тӀехтоха хӀума доцуш. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين, боху Дала. Баккъалла АллахӀ Дала Ша хаьржира Нухьа а, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим а, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏимрани доьзал а, Ӏалайхиссалам. Ӏимрани доьзал, цу чу Закария, Яхья, Ӏийса, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш боьлху. Аьлча, Ша уьш хаьржира боху Дала. Цу кепара уьш буьззина хилла, шайн куьца а, шайн кепаца а ларбина бу уьш Дала даккхийчу къинойх, эхье долчу хӀуманах, иштта кхидӀа а. Иштта Юсуп-пайхамар а, Ӏалайхиссалам, масала, шена коча йиъначу хенахь и зуда, вай и дийцар девзаш ду. Цо хӀун аьлла? قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. АллахӀ Дала ларвойла ша, хӀинца ахь шега де бохург дарна, аьлла цо. Важа зуда коча йиъна, цунна зина де аьлла. Амма дӀаведда иза. АллахӀ Дала ларвойла ша, хӀинца ахь де бохург дан аьлла. Иза масийттаза боьха хӀума ду. Цкъа делахь Дала дина долу зина дара, шозлагӀа делахь хьо кхаьбна волу, хьуна гӀо дина волу, хьан дола дина волуш волу стаганна тешнабехк муха бо ахь? Цундела ма дайца Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: хьайн лулахочуьнца зина дича, ши къа ду. Ши къа хӀунда ду? Зина дарна цхьа къа, шолгӀа лулахочунна хьо тешаме хила везаш вац? Тешаме ца хилар, тешнабехк-м ахь бар. Цундела лулахочуьнца зина дича, ши къа ду, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча шозза Ӏазап хир ду цунна. Тешаме ца хиларна, зина дарна. ТӀаккха хӀо меттахь ду? Цкъа зина, юханехьа тешаме ца хилар. Хьайна гӀо дина волу, хьо кхиъна волу стагана тешаме муха хир вацара, боху цо. Цундела цо хӀун гойту аьлча, Юсуф, Ӏалайхиссалам, шен дегӀан дола деш, Дала шена хьарам динарг цуьнах ларлуш, шена и тӀехӀоттаделчи, шен мел чӀогӀа аьтто хилчи и хӀума дан, цуьнах муха ле, маӀазаллахӀ, АллахӀ Дала ларвойла ша аьлла, цуьнах дӀакъаьстина. Цу кепара хӀун гойту аьлча, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀ Дала муьлхха осал долу, хьарам долу, пайда боцуш долу, къилахь долу муьлхха хӀуманах ларбина хилар. Цундела тӀаьхьара дӀадоьрзуьйтуш вай хӀокху дарсехь олу, уггар коьртаниг иза дахарехь, вахарехь, иза тавхьид ду, АллахӀ цхьаъ вар. Эхарт дийнахь кӀелхьарволуш ву, хьан тавхьид хиллехь. Эхарт дийнахь хьо маца вахана, жоьжахати чу вахча а ялсамане воьдуш ву, Дела цхьаъ вар хьоьгахь хиллехь, тавхьидехь хьо хиллехь. Амма хьо ца хиллехь, хӀара дуьне кӀелхьардаьккхина хуьлийла цӀерах, хих. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волчунна сагӀа делла хуьлийла. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу маьждиг ахь дина хуьлийла. Хьуна цуьнан эхарт дийнахь бала пайда хир бац хьуна, нагахь санна хьоьгахь тавхьид ца хиллехь. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.